La nuit traverse Dakar. Flots de vagues nuageuses échouées au loin des corniches, dans les sombres eaux de l'Occident, emplies de vieux soleils. Doucement éclot le soleil de Gorée. L'aube enveloppe les clameurs océanes à l'eau de transparence. Éclat de vie, humide, rayonnant. Surgit des abysses bleus, des ombres parties loin, dont les ombres sont toujours là. La pointe de l'Afrique hume de ses nasales millénaires. Les spectres lointains, les souffles du monde. Surgit des échos de 400 ans de viol, mon matin de caverne bordé de silence. Mon matin paré de mots neufs, de mots lueurs dans les allées sombres du temps. Mon matin habité, ensorcelé, subjugué, matin debout de l'Afrique rebelle. Je suis cette voix qui rugit au soleil naissant des décisions cruciales. Je suis l'Afrique mandésienne au bout du rêve ample de nos héritages pluriels. Nos générosités ont été bien défaites, je sais. Mais nous tenons au songe qui surprend, sentinelle de nos mémoires imparfaites. Je suis cette voix des Jésines émancipatrices, juchée sur le toit du temps. Je suis l'aube des terres colonisées, des lueurs florales du genre humain. Je suis l'écrit primordial, la promesse initiale. Je suis sapien, je suis birimien, éthiopien. Je suis égyptien, saharien, je suis sahélien, nubien, je suis antique, si ancien au fond des brouillons précambriens. Je suis l'Afrique au dos rebondi, dressé, et au geste des baisers salés, debout, humant les écumes des marais éperdus, de son nez épaté, debout. Depuis les débris antiques, les éruptions volcaniques, les épreuves pyramidales, debout. Je suis la clameur aurorale des saisons des migrations sauvages. Je suis l'antée. Je suis le pré, je suis l'archéo. Le paléo. Je suis le commencement. Le surgissement, le vagissement. Le vagissement. Comme les désirs aveugles, les nuits de noces. Comme les désirs aveugles, les nuits de noces. Je suis le survivant des crimes contre l'humanité. Je suis le survivant des crimes contre l'humanité. Debout dans le cœur des traîtres négrières. Debout dans le cœur des traîtres négrières. Dans le cœur des annexions barbares, des apartheids, des ignares, des néocolonialismes périmés. Je suis l'étrange des mondialisations capitalistes, le paria des démocraties inertes. Dans le cœur mortière des parlements piégés. Je suis le rire vivant, sauvage, banania, le sourire incandescent, puissant, qui illumine les poussées populaires, les révoltes atrabilaires, les colères salutaires. Je suis la terre, je suis le nouveau prolétaire, à l'assaut des sanctuaires mortifères. Je suis la gueule sinistrée des midis échoués, dans l'abîme de l'Atlantique ensanglanté, dispersé par les vents de sable qui aveuglent les espoirs, anéantis dans les enclaves mortelles de l'Occident barricadé. Je suis la sombre dépouille des jeunesses volées, mais... Je suis la vie, je suis la conscience des obstinations sourdes, je suis le petit matin du monde. Je suis la furie aveugle des fureurs océanes. Je suis le nègre gisant sur les plages après les longues traversées du désert, de la mer, des enclaves, des lois meurtrières. Je suis la jeunesse éclopée du monde, la laideur des marges. Je suis la cendre brûlante qui répand l'odeur âcre de l'égalité, de la justice et de la liberté. Je suis le nègre des îles insurgées, le nègre
nègre des récits piétinés, le nègre négro des champs de coton et de sucre, sur les routes, dans les caravelles primitives. Je suis le nègre des champs d'arachide, le nègre des plongées minérales, le nègre des refus séculaires attentifs au bout du petit matin, à l'éclat ébène de corps tatoués. Je suis le nègre aléatoire, le guerriero improbable. Mais c'est le jour des résurrections, le jour des surrections, des insurrections triomphantes, le jour des noces enflammées. Je suis l'Afrique des résistances intactes, des mémoires tenaces. Je suis Tchaka, je suis Samori, je suis Kempa, je suis Biko, je suis Lumumba, je suis Fumilayo, je suis Mandela, je suis Cabral, je suis Zinga, je suis Machel Samora, je suis Kuma Mbappé, je suis Tamango, je suis Aline Sitoye, je suis l'ouverture, je suis Lamine Senghor, je suis Nder au féminin, Nder en flamme du refus des oppressions, Nder des belles reines poétesses, épique des vers imprescriptibles, mourir libre plutôt que vivre soumise. Dans la fièvre des tranchées de peine et de tendresse, je suis le poète des soleils nocturnes. Je suis l'écho au présent de cette puissance stellaire au nom inédit. Moloïse, Mandessi, Laboutansi, Utamsi, César, Senghor, Damas, Depestre, Romain. Et vous, poètes invisibles des nuits de clair de lune, dont la voix seule est si clairement audible, conteurs de mes épopées immémoriales. Heureux ceux qui écoutent les bruits de fond de la scène du temps. Heureux ceux qui écoutent les bruits de fond de la scène du temps. Qui se dressent pour la gloire. Qui se dressent pour la gloire. Sur les chemins escarpés de la justice. Sur les chemin escarpé de la justice. Heureux ceux qui savent ce qu'est le moment décisif. Heureux ceux qui savent ce qu'est le moment décisif. Et montent au front du présent pour sculpter l'avenir selon leur volonté. Heureux les libres systématiques, les égaux du monde nouveau, de l'Afrique scintillante, de mon nouveau. Je sais bien, la vie est parsemée de pistes enchevêtrées, labyrinthe des dalles sans halte. Je ne sais quel chantier risquer. Ma rage me perd. Mais je défie les horizons ouverts. Je sais que l'Afrique est en zézine, fruit de vigueur tendue. De nos élans éperdus, croiser les indices au hasard des détours. Sur ce chemin qui ne mène nulle part. Je te suivrai alors, terre-mère, ombre de ton ombre. Comptant les pas des surpris jusqu'aux confins de l'espoir. Des signes constellés de ta silhouette retrouvée. Au plus étroit des sentiers, toujours tenir aux lueurs à venir, lorsque même avons-nous scruté la belle étoile, attentif au ciel si clair. Le long des nuits sombres, les symphonies n'éclairaient plus les sillons sinueux de nos rugissements. Alors je puiserai au grenier vif les monts rebelles. Et tresser le poème de nos combats impératifs, et les mots insoumis à l'assaut des citadelles rances qui crient. Les payants égalitaires, des mots clairs. Des mots Césaire, des mots Cédar, des mots Tonsi, des mots Mandessi, des mots Mungo, des mots Tchongo, des mots Depestre. Des mots Damas, des mots Fano, des mots Antadiop, des mots Soyinka, des mots Afrique, pour sûr.